Хъӕдырмӕгимӕ раст куыд архайын хъӕуы, уыимӕ ма хӕдзары хъӕугӕ дзауматӕ аразыныл ахуыр кӕнын. Ахӕм фадат ис Алайнаг гимназы ахуыргӕнинӕгтӕн. Технологийы ахуыртӕ сын бацӕттӕ кодтой Дзӕуджыхъӕуы политехникон техникумы бындурыл. Скъолатимӕ сӕрмагонд бадзырд бадзырды фӕлгӕты. Скъоладзаутӕ куыд архайынц, уый тыххӕй радзурдзӕн Дзӕдзойты Фатимӕ. Ни в коем случае нельзя не допилить и заменить. Уымӕй уӕлдай ма ахсджиаг у фӕйнӕг ӕмӕ хырхыл раст хӕцын, цӕмӕй лыггӕнгӕйӕ нысангонд хаххӕй ма ахизай. Ӕрмӕст ӕппӕт амындзинӕдтӕ хынцгӕйӕ рауайдзӕн бандон. Сывӕллӕттӕ лӕмбынӕг кӕсынц ӕмӕ хъусынц, сӕ ахуыргӕнӕг куыд архайы ӕмӕ цы дзуры, уымӕ. Бирӕтӕ та сӕ ног зонындзинӕдтӕй хӕдзар дӕр спайда кӕнынц. Ам хъӕуы тынг лӕмбынӕг хъусын, уый тыххӕй ӕмӕ иу раст куы нӕ скӕнай, уӕд дын бандон нӕ ауайдзӕни. Ам цытӕ базыдтон, уыдон бахъуыды кодтон ӕмӕ мӕ хӕдзары исчи сӕтгӕ куы кӕны, уӕд ӕй раст кӕнын. Фӕйнӕджытӕ фадыны размӕ сабитӕн радзурынц бӕлас ӕмӕ хъӕды ӕппӕт миниуджыты тыххӕй. Иван Авдиашвили хъӕддӕсныйады куыст кӕны 68 азы. Рӕзгӕ фӕлтӕримӕ кусын ын хӕссы ӕрмӕст удӕнцой. Йӕ ахуыргӕнинӕгты фыццаг ӕнтыстытӕ та ӕвдисы цингӕнгӕйӕ. Сделал гнездо, а сегодня сейчас он сделал щит. Вот смотрите. Вот. Идеально. Заинтересованность. Понимаете, вот они хотят, и они работают, и результат. Алайнаг гимназы ахуырдзаутӕн технологийы уроктӕ Дзӕуджыхъӕуы политехникон техникумы бындурыл бацӕттӕ кодтой скъолатимӕ ӕмгуыстады бадзырдты фӕлгӕты. Ахуыртӕ цӕуынц къуыри иу хатт. Ахуырадон уагдоны ис ӕппӕт хъӕугӕ ифтонггӕрзтӕ, сӕйрагдӕр та хи фӕлварыны фадат. Помимо этого, это их уже наталкивает на выбор будущей профессии. И я думаю, что многие из этих ребят по окончании девятого класса все-таки придут к нам и станут нашими студентами. Ахӕм бадзырдтӕ ма арӕзт ӕрцыдысты республикӕйы цалдӕр скъолаимӕ. Ног ахуыры азӕй сывӕллӕтты фӕнд кӕнынц ног здӕхтытимӕ зонгӕ кӕнын. Дзадзойты Фатимӕ, Калоты Дзерассӕ, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.